Zorqv yie mienh muoz oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, ih muonz aengx daaih caux yie hoqc yiemc Ging-Sou. Mbuo yietc hnoi 40 yiemc Ging-Sou oc. Ih muonz yie aengx dorh mbuo daaih 40 yiemc Ging-Sou yiem naaiv Singx Nzung Sou oc. Yietc hnoi yietc yiemc Ging-Sou. Naaiv jiex daaih wuov yie doqc i yiemc liuz nor, nqaeqv a'hmuangx yie mv duqv daaih doqc aqv. Ih muonz mbuo aengx caux jienv yie daaih doqc yiemc Ging-Sou oc. Daaih doqc wuov norm hlo dauh ninh aengx maaih, yie zoux daaih naaiv ninh aengx maaih i kang oc. Ih muonz mbuo mingh taux da'faam wuov kang, da'faam wuov norm hlo dauh gorngv, Tov Ziouv goux yie nor oc. Tov Ziouv goux yie. Yiem naaiv Singx Nzung Sou 27 zaang da'juov yiemc jiex daaih mbuo doqc Matv^taai Sou da'cietv zaang da'cietv yiemc gorngv taux tov Ziouv nyei jauv se Ziouv Yesu njaaux mbuo oix zuqc tov ziouc duqv, oix zuqc lorz ziouc buatc, oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Liuz da'nyeic mbuo mingh taux Singx Nzung Sou fih hnangv nyei 27 zaang da'feix yiemc. Ih muonz mbuo daaih mingh taux wuov Singx Nzung Sou 27 zaang fih hnangv nyei, yiem wuov da'juov yiemc oc. Da'juov yiemc. Yaac fih hnangv nyei naaiv daaih Ndaawitv zoqc nyei nzung oc. Ndaawitv zoqc nyei nzung se benx naaiv zaang se benx gorngv taux wuov Ziouv zoux yie nyei njang caux njoux yie wuov dauh. Naaiv se benx Ndaawitv daux gaux nyei waac. Ninh buatc Ziouv tengx ninh, buatc Ziouv wuov njoux ninh hnangv haaix nor liuz, ninh laengz zingh haic Ziouv, laengz ninh daaih hnangv nor oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih muonz yie duqv daaih caux jienv mbuo daaih corngh taux naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo lomh nzoih daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo oc. Longc zaangc nyei Ziouv aac, yie mbuo ih hnoi meih goux yie mbuo yietc hnoi taux hmuangx daaih, ih muonz yie mbuo maaih maengc yiem naaiv, yie mbuo aengx qiemx zuqc meih nyei waac daaih yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, qiemx yie mbuo duqv orv sin duqv nyanc beuv mv baac yie mbuo nyei lingh wuonh, yie mbuo maaih ziangh hoc yie mbuo ngorc jienv sie jienv yiem. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo aengx daaih tov Ziouv bun naaiv meih nyei doz, meih nyei waac daaih yungz yie mbuo nyei lingh wuonh norm ziangh hoc. Tov meih koi nqoi yie nyei hnyouv yaac koi nqoi yie nyei wuov cong-mengh, bun meih nyei cong-mengh, bun meih nyei Singx Lingh daaih njaaux yie zoux fin-saeng, njaaux yie yaac njaaux duqv wuov muangx nyei mienh dauh dauh yaac duqv haiz duqv meih nyei doz. Yiem naaiv ih muonz yiemc Ging-Sou daaih bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo qiemx zuqc meih nyei ziangh hoc, yie mbuo hnangv haaix nor jouh meih, hnangv haaix nor laengz zingh meih. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic ih muonz yie mbuo aengx yiem naaiv lorz taux yie mbuo hnangv haaix nor tov meih tengx yie mbuo. Yie mbuo mangc taux naaiv Ndaawitv Hungh Diex, dongh yiem zinh ndaangc wuov jaax lungh ndiev, ninh duqv buatc Ziouv zoux nyei sic. Yie mbuo ganh mv bieqc hnyouv. Tov meih nyei Singx Lingh porv mengh njaaux yie mbuo naaiv Ziouv nyei waac maaih deix dorh daaih beiv yaac dorh daaih wuov ndo nyei, yie mbuo aqc duqv bieqc hnyouv norm ziangh hoc. Tov meih Singx Lingh dorh yie mbuo oc. Fungx bun Ziouv Yesu meih tengx yie mbuo norm ziangh hoc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo caux jienv yie mangc taux yiemc Ging-Sou gaax ninh gorngv haaix nyungc oc. Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv haaix nyungc oc. Naaiv jiex daaih naaiv ninh ndaauv nyei camv nyei, yietc kang kang nyei gorngv jienv daaih mv baac wuov, yie oix doqc naaiv yietc yiemc hnangv. Yietc hnoi mbuo doqc yietc yiemc daaih bun mbuo gauh hec duqv bieqc hnyouv oc. Liuz naaiv ninh da'juov yiemc nyei hlo dauh wuov ninh daaih gorngv juangc wuov norm 27 zaang nyei hlo dauh daaih hnangv. Liuz yie cuotv norm hlo dauh gorngv tov Ziouv goux yie oc. Norm naaiv buatc Ndaawitv gorngv taux tov Ziouv maiv dungx bingx meih nyei hmien, maiv mangc yie oc. Liuz yiem naaiv ninh gorngv da'juov yiemc naaiv ninh gorngv, tov maiv dungx bingx meih nyei hmien, maiv mangc yie, maiv dungx qiex jiez jienv zunc meih nyei bou biaux nqoi, weic zuqc meih m'daaih zoux tengx yie wuov dauh. O Ziouv aac, O yie nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh aah! Maiv dungx leih yie, maiv dungx guangc yie. Naaiv se benx ninh wuov jouh Ziouv, Ndaawitv Hungh Diex jouh Ziouv nyei waac oc. Jouh Ziouv fai tov Ziouv nyei waac, goux ninh nyei waac. Liuz naaiv mbuo buatc taux Ziex nzunc Ndaawitv Hungh Diex buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, ninh jangx taux Ziouv oc, ninh jouh Ziouv hnangv hnoi muonz mbuo gorngv jiex daaih wuov nor. Ninh jouh Ziouv, ninh tov Ziouv goux ninh, tov Ziouv beu jienv ninh, ninh hiuv duqv maaih nduqc nduqc dauh Ziouv Tin-Hungh hnangv, cingx daaih haih maaih lamh dorngx kaux duqv wuonv, maaih lamh dorngx bangc duqv zuqc. Liuz mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv seix zaangc ih zanc nyei ziangh hoc, mbuo yaac zorqv ninh nyei wuov waac, zorqv ninh jouh Tin-Hungh nyei waac, ninh tov Tin-Hungh nyei waac daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, dorh mbuo, mbuo yaac haih hiuv duqv gorngv maaih ziangh hoc mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh longc hnyouv nyei hnangv Ndaawitv Hungh Diex nor, tov Ziouv gauh longc jienv jiex, mbuo maiv zeiz kungx doqc Ziouv nyei waac liuz hnangv. Mbuo oix zuqc jouh Ziouv, oix zuqc tov Ziouv tengx mbuo, mbuo cingx daaih haih bieqc hnyouv maaih camv nyei Ziouv nyei waac ndo nyei oc. Ih muonz yie oix zorqv daaih bun maaih nqoi maaih buo joux waac yiem norm ziangh hoc oc. Yiem naaiv da'yietv joux mbuo gorngv taux tov Ziouv goux mangc jienv yie nyei maengc, yie zoux nyei sic, yie yangh nyei jauv, yie zoux nyei gong, yie lorz nyei zinh nyaanh zinh zoih, yie nyei lingh wuonh, yie mingh haaix zoux nyungc horpc Tin-Hungh fai maiv horpc. Hnoi-hnoi tov Ziouv goux jienv yie, tov Ziouv mangc jienv yie zoux nyei sic. Ndaawitv nyei eix leiz mbuo buatc taux hnangv nor oc. Ninh heuc nduov Ziouv mv dungx buang hmien, mv mangc ninh zoux nyei sic. Tov Ziouv oix zuqc koi Ziouv nyei hmien daaih mangc jienv ninh zoux nyei sic. Ninh zoux nyei sic se zuqc fai mv zuqc. Liuz aeqv, ninh bun Ziouv dingc ninh, bun Ziouv wuov mangc jienv ninh, ninh heuc Ziouv mangc jienv ninh oc. Ziouv mangc jienv ninh nyei lorqc, mv baac ninh ganh hnamv taux gorngv ninh hnoi-hnoi oix zuqc heuc Ziouv mangc jienv ninh. Ih muonz yie yiem naaiv, yie fih hnangv nyei, yie yiem naaiv, heuc Ziouv mangc jienv yie oc. Yie bueix m'njormh, Ziouv mangc jienv yie, mangc gaax yie zoux nyei sic, yie m'njormh nyei jauv, yie mbeix nyei mbeix fai yie hnamv nyei sic fai mingh haaix, liuz tov Ziouv goux jienv mangc jienv yie oc. Liuz ih zanc aengx mbuo buatc taux da'nyeic nyungc ninh gorngv, tov Ziouv maiv qiex jiez yie zoux nyei jauv oc, yie zoux nyei sic. Tov Ziouv mv dungx mangc dongh wuov jiex daaih yie zoux nyei zuiz, yie zoux nyei sic, yie zoux nyei horpc Ziouv nyei fai maiv horpc wuov. Ndaawitv Hungh Diex hnangv nor gorngv oc. Ninh mbuox Ziouv mv dungx qiex jiez ninh, dongh wuov ninh jiex daaih ninh zoux dorngc Ziouv, zoux ziqc zuiz Ziouv, zoux daaih maiv horpc Ziouv, mv bangc Ziouv, mv ei Ziouv nyei waac zoux, mv ei Ziouv nyei, Ziouv njaaux nyei jauv zoux wuov, heuc Ziouv mv dungx mangc naaic, heuc Ziouv mv dungx qiex jiez siemv, heuc Ziouv mv dungx qiex jiez dongh ninh zoux m'deix naaic, mv mangc ninh. Ninh zoux dorngc mi'aqv, mv baac ninh nyiemc zuiz bun Ziouv, Ziouv tov Ziouv guangc ninh nyei zuiz. Fih hnangv nyei mbuo jiex daaih maaih ziangh hoc mbuo zorqv daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiex daaih mbuo maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh camv nyei, mv baac mbuo tov Ziouv tengx mbuo hingh jiex, tov Ziouv tengx mbuo haih bun nduov Ziouv mv dungx qiex jiez mbuo, mv dungx mangc mbuo nyei zuiz, mv dungx kungx mangc jienv mbuo zoux nyei dorngc nyei zuiz hnangv. Liuz tov Ziouv dorh mbuo, tov Ziouv njaaux mbuo. Ziouv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou njaaux mbuo wuov, mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, gauh longc jienv. Yie haaix zanc yaac gorngv mbuox mbuo, maiv zeiz kungx mbuo hiuv duqv doqc mbiaangc fai haih doqc fai haih muangx duqv haiz hnangv. Gauh longc jienv jiex naaiv Ziouv nyei waac naaiv mbuo oix zuqc dorh daaih longc, dorh daaih tengx mbuo, mbuo mangc gaax ninh njaaux mbuo haaix nyungc mbuo za'gengh oix zuqc ei jienv wuov zoux. Liuz mbuo cingx daaih haih zoux duqv horpc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo cingx daaih haih benx Ziouv Tin-Hungh nyei zien nyei naamh nyouz, cingx daaih haih yangh duqv zuqc Ziouv nyei jauv hnangv nor oc. Liuz da'faam Ndaawitv gorngv taux, tov Ziouv maiv leih nqoi yie yietc dangh oc. Ninh haiz leih nqoi Ziouv nor, meih ni haiz hnangv haaix nor? Hnoi-hnoi mingh zoux gong, mingh haaix meih qiemx zuqc Ziouv caux meih yiem jienv nyei fai? Qiemx zuqc Ziouv goux meih nyei fai? Oc, Ndaawitv Hungh Diex gorngv daaih mbuox mbuo, tov Ziouv mv dungx mangc ninh nyei zuiz, mv dungx qiex jiez ninh. Tov Ziouv goux jienv ninh. Da'yietv, da'nyeic mbuo buatc tov Ziouv maiv dungx qiex jiez siepv dongh wuov ninh zoux nyei, mv dungx qiex jiez ninh zoux nyei sic, ninh zoux dorngc Ziouv. Da'faam mbuo buatc taux ninh gorngv, tov Ziouv maiv dungx leih yie, maiv dungx guangc yie. Dongh ninh zoux nyei sic, ninh zoux hungh diex nyei jauv mbuo hiuv duqv gorngv ninh maaih camv nyungc nyei nzauh gau oc. Mbenc sic yiem baeqc fingx nyei mbu'ndongx qangx, mbenc sic yiem baeng nyei mbu'ndongx qangx, mbenc sic yiem hmuangv doic nyei mbu'ndongx qangx. Liuz aengx mbenc sic yiem nduov win-wangv nyei mbu'ndongx qangx. Ninh nzauh heix taux gorngv, kungx ninh gorngv ninh ei ninh ganh nyei eix, ei ninh ganh nyei qaqv nor, ninh daaih mv haih hingh. Ninh buatc ziex ziex nzunc Ziouv zoux nyei sic, Ziouv tengx ninh cingx daaih haih hingh daaih. Liuz ninh hnamv daaih naaic ninh ganh naaic ninh mv haih hingh duqv jiex. Liuz ninh haaix zanc yaac qiemx zuqc Ziouv goux jienv ninh, qiemx zuqc Ziouv tengx ninh. Mv gunv win-wangv ninh mbenc sic mbenc nyungc, ninh yaac qiemx zuqc Ziouv tengx jienv ninh, mangc jienv ninh oc. Mv guangc yietc dangh ninh, oix zuqc yiem nitv jienv ninh. Haaix zanc yaac bun Ziouv yiem nitv jienv ninh. Mbuo ni hnangv haaix nor? Mbuo buatc taux yiem naaiv deix sic, yiem mbuo nyei hmuangv doic, mbuo zoux nyanc zoux hopv nyei jauv, mbuo mingh daaih bieqc cuotv nyei jauv, mbuo nyei lorz zinh lorz nyaanh yiem naaiv seix zaangc nyei jauv, mbuo bun Ziouv goux nyei fai? Bun Ziouv mangc jienv mbuo nyei fai? Mv bun Ziouv, oix Ziouv, maiv oix Ziouv leih mbuo fai? Fai mbuo oix Ziouv leih mbuo go? Mbuo oix hnoi-hnoi oix zuqc bun Ziouv nitv jienv mbuo. Hnoi-hnoi mbuox Ziouv mv dungx guangc mbuo. Ndorm-ndorm mbuox Ziouv oix caux jienv yie yiem, ih hnoi yie yiem naaiv oc, Ziouv aac. Tov meih mangc jienv yie zoux nyei sic. Tov meih mv dungx leih nqoi yie oc. Ninh norm ziangh hoc Ziouv yiem gormx norm dorngx, ninh buatc mbuo zoux nyei sic. Se gorngv meih hnangv naaiv nor, Ziouv oix goux jienv meih. Ziouv oix njoux meih, meih leih ndutv win-wangv, dongh wuov meih qiemx zuqc yiem Ndaawitv nyei ziangh hoc nor, mborqv jaax nyei win-wangv yiem orv sin, mborqv jaax nyei lingh wangv, mienh nyei win-wangv. Ih zanc yiem Baulo gorngv yiem wuov E^fe^so Sou 6 zaang wuov oc, ninh gorngv taux mbuo nyei mborqv jaax nyei jauv se maiv zeiz longc buoz-zaux longc qaqv mborqv. Ih zanc mbuo nyei mborqv jaax nyei jauv se Saadaan, nduov wuov ninh dorh daaih hoic mbuo nyei lingh wuonh mau njiec, hoic mbuo nyei sienx fim mau njiec. Mbuo zuqc hnoi-hnoi hnangv nor bangc Ziouv, tov Ziouv mv dungx leih nqoi yie, oix zuqc bun yie haih hingh duqv jiex, oix zuqc hnoi-hnoi caux jienv yie yiem, bun yie hingh jiex oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih muonz mbuo gorngv njiec mbuoqc naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv dauh dauh yiem naaiv Ziouv nyei waac. Ih muonz tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo duqv bieqc hnyouv yaac bun yie duqv bieqc hnyouv, yaac dorh daaih longc tengx yie yaac tengx mbuo yietc zungv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.